Selâm aleyküm, aziz teyseliciler, aziz din qardaşlarım! Allah'ın yardımınen bugünki programmamıznı başlayırıq. Ve bugünki bugünki mevzumız, nasi Allah'ın sevgini ve Allah'ın razılığını qazanmaya mülkün. Allahımıza çoq şükürler ve hamdlar olsun ki, ve selât ve selâmlar Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellem, olsun ki, kimi Allah subhanehu ve tealâ doğru yolğa qoysa, onı iç bir kimse u doğru yoldan urıp olamaz. Allah subhanehu ve tealâ insanlarnı yarattı ve insanlarnı iki qısımge böldi. Bir qısım, kim Allah subhanehu ve tealâ olardan razı ve olarnı seve. İkincisi qısımdır, bu kimin, kimi Allah subhanehu ve tealâ sevmey ve Allah'ın olarğa açu, Allah'ın açuvı olarğa tiyeydir. Bu iki qısımdır. Bu ehl-i cennettir ve ehl-i ve ehl-i cehemlerde ve ehl-i cehemlerdendir. Yani kim cennetke kirecek ve kim cehennemge kirecek. İnsan belki sorar, Allah subhana teala menden razı olsa ya da Allah meni sevse, ondan soñra nedir? Misal içün, men şimdi o qadar iş yapacam ki, o qadar ibadetler yapacam ki, Alla subhane ve teala meni sevse ve menden razı olsa, ondan soñra nedir? Bir hadiste Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi ki, Hadis Qudside Alla subhane ve teala dedi, Men aade li veliyen azentuhu bil harb. Alla subhane ve teala dey, Kim yaramay ve zarar menim yaqın olğan ve sevimli olğan qullarğa yapsa ki, zarar ketirse ki, Alla subhane ve teala dey, men bu insanğa ve o insanlarğa cenk ilân etemdir. Bunıñ manasıdır, Alla subhane ve teala sevgen qullarınen er vaqıt, daima olarnıñ yanındadır. Ve kim olarğa zarar ketirmey istese, Alla subhane ve teala bu olarıñ zararlarını olarğa qaytarıp ketire. Soñ Alla subhanehu ve teala hadis, hadis, bu hadiste böyle dey. Eñ sevimli, em sevimli ibadetlerdir ya da em sevimli şeyler, qayselernen insan mana yaqınlanmaşmaya istey ki, bu sevimli şeyler qaysilerini men oña farz ettirdim. Bu, bunıñ manasıdır, insan em Allah'ın sevimli şeylerini bilmeye istese ki, Allah'ın farzlarını ve Allah'ın emir etken şeylerini yapsa, bu, bu vaqıt Allah, em sevimli Allah'ın şeyler, şeylerini yapa. Ve Allah subhanehu ve teala Daa böyle dey. Ve insan qaysı mana daa da yaqınlanmaşmaya istese ki, o nafillernen, yani ziyade ibadetlernen mana yaqınlanmaşmaya mülkündür ve mana yaqınlaşa. O qadar ki o mana yaqınlaşa, men onı severim. Ve Alla dey, men onı sevsem ki, men olurım onıñ qulağı, men onıñ işitken kibi qulaq olurım, dey Alla. Körgen köz olurım ve vergen qol olurım onıñ, ve yürgen ayaqlarnen ayaq olurım, dey Alla. O menden sorasa ki, men oña vererim. Sorağan şeyni oña vererim. Menden yardım sorasa, onı qurça, yani zarardan, belâdan qorçalamaya sorasa ki, men onı, Allah dey, qorçalarım. Bu pek. büyük ve pek müim hadistir. Çünki bu hadiste Alla subhanehu ve teala bizge körsete, Alla subhanehu ve teala insannı sevse ki ve ondan razı olsa, Alla subhanehu ve teala bu insanı er şeylerden qorçalay. Alla subhanehu ve teala bu insan, insanğa er vaqıt daima onıñ yanında ola. Ve Alla subhanehu ve teala bu insan bir şeyde ihtiya, bu insanıñ bir şeyde ihtiyacı olsa, Alla subhanehu ve teala bu ihtiyacını oña ketire ve vere. Soñ Alla subhanehu ve teala bu hadiste bizge körsetti ki, nasıl şeylerni Alla subhanehu ve teala seve. Nasıl eñ sevimli şeylernen Allaha yaqınlanmaşmaya mülkündür. Ve Alla subhane ve teala dedi, birinci, bu farzlardır. Farzlardır, bu Alla subhane ve teala Quran Kerimde ya da Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde bizge yani körsetti farz olğanı nedir, yani insan bu şeylerni mecbur yapmaq yapmaqtır. Misal içün, ya da bir şeyler yapmaq, ya da bir şeyler qaldırmaqtır. Misal içün, Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde namaz qılmağa, beş kere künde namaz qılmağa buyurdı. Bu farzdır. Ve insan beş kere künde namaznı qılsa, Allah subhane ve teala ondan razı olacaq ve Allah bu insanı daima ve er vaqıt sevecek. Alla subhane ve teala oraza tutmaq emir etti. İnsan oraza tutsa, Alla subhane ve teala onı sevecek ve ondan da razı olacaq. Alla subhane ve teala zekât vermek farz etti. İnsan Allahtan, yani qorqsa ve Allahtan kelgen malından zekâtnı verse fuqarelerge, Alla subhane ve teala bu insandan razı ola. Ve bu insanı Alla subhane ve teala seve. Alla subhane ve teala acılıq emir etti. Alla subhane ve teala ananı ve baba, anana ve babana, anana, anana ve babana yahşılıq körsetmek emir etti. Alla subhanehu ve teala insanlarğa emir etti Allaha itaat yapmağa. Bu şeylerni Alla subhanehu ve teala seve. Bu şeylerni Alla emir etti. Ve Alla subhanehu ve teala kimer şeylerni aram etti. Ve insan bu şeylerni, aram şeylerni qaldırsa ki, Bu insan, Alla subhane ve teala ondan razı olur ve Alla subhane ve teala bu insanı da sever. Misal içün, Alla subhane ve teala Quran-ı Kerimde de böyle dey, Ve la tüşriku billah. Allaha teşrik ketirmeñiz. Yani Allahtan ğayrı birisine ibadet, itaat etmeñ. Ve Allahtan ğayrı birisinden bir şey, bir şey yani dua etip soraman. Çünki Allah subhanehu ve teala onıñ taqdiri ve onıñ imkâniyeti var sizge bu sorağan şeylerni vermege. Ve Allah subhanehu ve teala Misal içün, Quran Kerimde raqıyı, çoçqa etini ve ölüm ayvanı, onıñ da, yani ayvanlarnıñ da qanını Alla subhane ve teala aram etti. Ve bu er bir insan qaysı bu şeyden saqlansa ve bu şeylerden uzaq uzaq tursa, Bu insanlarnı Alla subhanehu ve teala sevecek ve olardan razı olacaq. Alla subhanehu ve teala bu insanlardan razı olsa, daima er vaqıt olarnıñ yanında duracaq, er vaqıt olarğa yardım etecek, er vaqıt olarnıñ dualarına cevapnı berecek. Misal içün, kimer insanlar dey ki, Men musulmanım, lâkin menim günahlarım var ki, men şarap içem, raqı içem, çoçqa etini aşam. Eñ müimdir, bu menim yüregim temiz olsun ki. Bu söz, bu sözler ve bu laflar çoq balaban hatadır. Çünki insanıñ yüregin temizligi. Onıñ yapqan şeylerinen bağlıdır ve qaldırğan şeylernen bağlıdır. Misal içün, insan namaznı qılmasa, Allaha iman etmese, İslâmnı qabul etmese, İslâm boyunca yaşamasa, insan, misal içün, raqını, raqı içse, zina etse ya da oruspulıq yapsa, o vaqıt bu insannıñ yüregi ne vaqıt temiz olur? Ebette, temiz olmaz, çünki bu bütün günahlar bu yüregni qara ete. İnsanıñ yüregi, misal içün, bir beyaz kiyatçıq alsaq ki, insan doğulğanda onıñ yüregi ve bu insan günahsız bu dünyağa kele. Onıñ yüregi beyaz kiyat gibik. Ve er bir, misal içün, alsaq, misal içün, qalem ve bu beyaz kiyatqa bir noqta qoysaq, soñ da da noqtalar qoysaq, yani vaqıtnen bu kiyat qap-qara olur. Ve bizimki günahlarımız böyle de. Misal içün, insan günahsız bu dünyağa kele. İnsan günahlar etse ki, bu günahlar insanıñ yüregini qara ete. Ve tekim tövbe, ve tekim istiğfar, ve tekim Allaha ibadet ve itaat bu, bu günahlarnı sörte. Onıñ içün insanlar qayseler deyler ki, men musulmanım, ve soñ ondan soñ oruspuluq ya da raqı içseler, ya da raqı satsalar, aram şeylernen oğraşsalar, bu insanlar öz özünlerini aldatalar. Çünki Allah subhane ve teala insanlardan aytqan şeylerini qabul etmey. Allah olarıñ amel etken şeylerini qabul ete. Çünki bizim yanımızda melekler otura. Ve insan aytqan sözlerni, bu sözler güzel sözler olsa, insan güzel ameller yapsa, insan, misal içün, yahşı şeyler etse, bu, bu melekler insanğa, bu insanıñ defterine sevaplar yazalar ki. Ve insan günahlar etse, günah yapalar, günah yazalar. Ve onıñ içün insan qıyamet kününde Allah'ın ögüne kelgen vaqıt, insan aytıp olamaz, Ey Allahım, men yapmadım bu şeyni. Allah subhane teala insandan sorar ki, Sen musulman edinsinmi? İnsan der, der, Ya Allahım, men musulman edim. Çünki men özümi musulman saydım. Lâkin Allah subhane ve teala onıñ defterini açsa ki, ve bu insanğa o defterni körsetse, anda tekim günahlar olsa ki, anda tekim yaramay işler olsa ki, bu insan nasıl musulman oluy o zamanda? Onıñ içün insan er vaqıt ve daima Allah'ın razılığını ve sevgisini qıdırmaya kerek ki. Çünki Allah subhane ve teala insanı sevse ve ondan razı olsa, birinciden bu dünyada Allah subhane ve teala bu insanın daima er vaqıt yanında olacaq. Ve Allah subhane ve teala bu insanğa er vaqıt yardımcı olacaq. Ve insan Allahtan uzaqlaşsa, Allahı unutsa, Allah subhane teala bu insandan razı olmaz. Ve Allah subhane teala insandan razı olmasa, olma, insandan razı olmasa, bu insan bir özü qalacaq. Kimer vaqıt insan dey, Menim işlerimde bereket men körmeyim, işim kitmey, dey insan. Bazı bir insanlar keleler mollar, imamğa ya da mollaya keleler ve deyler, Menim işim kitmey, belki menim maña köz tiydi, belki, belkim da maña yani Bir da yani birisi maña zarar ketmeye ketirmeye istey yani ya da porça yaptı maña. Mana bir dua etseñiz ki, ve bu insan billey, bu imam ya da bu molla onıñ içün dua etse, Alla subhana teala oña yardımcı olurmı ki? Bu pek çoq balaban hatadır. Çünki Alla subhana teala insanıñ amellerge, işlerine baqa. Bu insan Allahtan, Allahnı unutsa, Allahtan, yani Allahtan uzaqlaşsa, Alla subhana teala nasıl bu insanğa yardımcı olur? Alla subhana kim Allahnı unuttı bu dünyada, Alla subhana teala bu insanı da unutar. Bunıñ manasıdır, Alla subhana teala oña qıyın vaqıtlar kelgen vaqıt yardımcı olmaz. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, Taarraf ilallahi fi'r-raha, ya'rifuka fi-şidde. Allahnı sana sen zengin vaqıt, seniñ savluğıñ olğan vaqıt, bir şeyinden ihtiyacın, ihtiyacın olmağan vaqıt Allahı tanı. Yani Allahnı bil, Allaha itaat ve ibadet et ki, ve qıyın vaqıt kelse ki, Alla subhanehu ve teala seni qaldırmaz. Böyle Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi ki, Onıñ içün insan kimin işleri kitmese, mesel içün, onıñ qazanğan para, para, qazanğan parasından bereketni duymasa, ya da belâlar, belâlar onıñ başına tüşse ki, bu, bu Allahtan bir alemdir. Yani insanğa, insanğa Allahnı hatırlamağa kerek ki, ve Allaha qaytmağa kerek ki. Alla subhana ve teala bu alemetlernen insanğa köstere, Ey, menim qulum, sen maña qaytırsıñ ki. Men şimdi sana mana bir ifaçıq belâ berdim ki, sen meni tanırsıñmı, meni hatırlarsıñmı ya da meni ale da unutırsıñ. Ve onıñ içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi hadiste, Eñ sevimli işler ve ameller, bu Allah'ın farz etken şeylerdir. Bir kere Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabi keldi ve dedi, Ey Peyğamberim, nasi Allah nasi şeylerni seve? Em, yani büyük işlerni, qaysilerni Allah seve, köster mana, aytıp verçi mana. Men bu şeylerni yapmağa isteyrim. O vaqıt Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi, Eñ sevimli Allah'ın işlerindendir, yani Allah bu şeylerni seve ve bu şeylerden Allah daima ve er vaqıt razıdır. Birincisi bu, namaznı vaqıtına oqumaq. İnsan qaysı namazlarnı vaqıtına oqusa ki, Allah subhane ve teala bu insannı seve. Çünki Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde dedi, İnnes-salate kânet alel-mu'minîne kitâben mevkûtâ. Namazlar menim qullarım, menim qullarıma bir mahsus vaqıtlarına yazdırılğandır, Allah dey. Yani er bir namazın vaqıtı var ve insan tırışsa ve bu şeylerge çapsa ve vaqıtına namaznı oqusa ki, Allah subhane teala bu insandan razı olur. Allah subhane teala bu insanı sever. Baqıñız, aziz teleseyirciler, aziz din qardaşlarım. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Kim namaznı vaqıtına oquy, bunıñ daa bir manası vardır. Kim namazlarnı vaqıtına oqumasa ki, Allah bu insanlardan iç bir vaqıt razı olmaz ve bu insanlarnı Allah sevmez. Baqıñız, bu kim namazlarnı vaqıtına oqumadı, lâkin bu insan namazlarnı oqudı, lâkin vaqıtına oqumadı. Lâkin biz bazı, yani başqa insanlarğa baqsaq ki, Qaysiler aslında o, yani onıñ ömür boyu bir Allah'ın yani ögünde bir secde yapmadı. Bu insanlarnıñ ahvalı nasıl olur ki? Tekim Allah subhane ve teala bile. Onıñ içün insan Allah'ın emir etken şeylerge tırışmağa kerek. İkincisi, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Allah'ın yoluna cenk etmek, bu eñ sevimli Allah'ın amellerden, Allah'ın şeylerdendir. Yani Allah bu ibadetlerni seve. Cenkni eşitken vaqıt çoqumız qorqamız. Çünki cenk özüniñ artından bir, yani zarar, çoq zararlar ketire. Lâkin İslâm din bir qorquv din degildir. İslâmda ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge körsetti ve bizlerni ögretti. Sen başqa insanlarğa zarar ketirme, öldürme, urma, Aqsız onıñ şeyini alma, aldatma, urma, lâkin o saña tiyse ki, o seniñ tarafına cenk etse ki, Alla subhana teala ve bizim dinimiz bizlerni ögrete, qorqaq olmaya degildir. Bir qaraman olmaya İslâm bizlerni ögretek. İnsan özüniñ mal içün, nefs içün, din içün, yer içün cenk etmeye mülkündür. Yani insan, misal içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, kim özüniñ malını qurtarmaq içün öldi ya da özüniñ yer içün, misal, misal, Vetan içün, yani Vetanı musulman Vetan içün olsa ve insan Allah razısı içün bu bu Vetanda cenk etti ve bu bu yolda öldi, bu eñ sevimli Allah'ın ibadetlerdendir. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Da Ali da bu hadiste böyle dedi, Ve anana ve babana yahşılıq körsetmek, bu Allah'ın eñ sevimli şeylerden ve eñ büyük ibadetlerdendir. Onıñ içün, aziz teyiseyciler, aziz din qardaşlarım, epimiz Allaha, Allaha ihtiyacımız var. Ve epimiz Allah'ın sevgisini ve razılığını qıdırmaq kerekmiz. Ve Allah'ın sev, sevgisini ve razılığını tekim İslâm dininde taparmız. Tekim namazda taparmız. Quran oquğanda taparmız. Dinimizni tiklegen vaqıt taparmız. Ve Alla subhane teala daima bizim yanımızda olur. Şimdiki zamanda bizim ahvalımız pek, pek qıyın ahvalımız. Ve biz, yani cenk yolundadır ve Alla, Allahta ihtiyacımız vardır. Onıñ içün Alla subhane teala bizne yardımcı olur ve biznen olur, Tekim o vaqıt, qaysı vaqıt biz Onı, Onıñ emirlerini tiklesek ve yapsaq, ve Onıñ aram etken şeylerini qaldırsaq. Men Allahtan sorayırım ki, bizim yüregimiz, yüreklerimizni temizlesin, günahlarımıznı bağışlasın ve Allah subhane teala bizlerge daa da, daa da çoq ilimler versin ki, ve Allah epimizden razı olsun ve Allahtan soyrarım ki, Allah subhana teala bizlerge özüniñ razılığını ve sevgini versin ki. Körüşkencek inşaallah. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.